pulo ire malegirita kana di letse ke hana ya la tula ba nna ke motho a generation ka pa mofanko ka nguta fala ka le mtsele huba le tala le fatsilena tikelele ka me sa ke ntse ke le gwetsa go ke ntate di timele kwane nna di digaleri ya mabashanyana ke nna mokatla motsoba ke tisa ba le go utlwana utlwaneng sa eso sa boiketso ka me sa ke dula ke le gwetsa ga ke a eso a ke a eso lona bashanyana ke tsamaya jwale ka legata le pegega ga le nanyetsa magutleo di madithuta dakinya jwalo ka dinyokolane dikolompitane lutswa monate wa banyamolo dikwetseng makgaleng bashana ba eso ba motse wa famoleng ka polo tsa lona le ditlosa magegepu le batlamela mibe magate le keka matoli di gaetse mofao o ba kwana re yang o monate metseng ya batho ba bang kgotso ga eyo o ba kgotso e le sikwa lefatshe le a senyaya kgotlela sa kanolo se ka nna sa tisetsa dingaka matu manekereke tšhabadi ya modimo a kwata mainangwane odingwa ke banana ba ka pitori ya manjwa dikobane ba genne ba gata ba ke banyetele jale go ya mmane ge bokena bothata tota gitša letlhokwa tsebe ope mogana le tsema ga ba ukwi batho bana ao mogana wa gae se o kwetse dikgokgo o tibile magalo mangwapelo sa nkwale a dutse a tlame a se mangwape a o tshela bosimu le gale o ka lemana wa tla kotsi a tshela fela ga bosimu boela fatshe ditšhuapa ga di phumula ka ditoko manganga ke a ngolona basankana ke di jwetsa ka metla le gana utlwa ante ke re nna ke kolobile gala ke sutlaile gala ke sale lesea le etsa fela ko bane le sa tlhomphe lesotona ga ya bontata gona mogana mosweswe le fatotse mmantshwane a dielwang ke banana mofirifiri ko ammana ba basotho ga ke ntse ke šaba kampong ya mafeteng dibini dilwana le digala ke dilwana le dibini matitšaga a lwana le bana ba dikolo masole le ona a lwana le maponisa tuna golo ke tsena dilwana le matuna le gona ge le setšhaba ge a makala ntho tse kwankeng bana ba basotho a e ba e monate le gona le ke le renyekisa ke botsa go lona batho ba bagolo bontate koumogana nthane batho ba tshwere ikonomi ya lesotho o gena a lesotho le makadika tsena le talatane ke ngokotisa molala mokwena manana le diente motšhotšononona le dietsedikwe se kgwedimpeng a boagela le sedikganya e tlae basotho ke bana ba lefeleleng a ba itsebe go bateng mohlomong ka wena ba tla utlwa ke bona ba jana se ka magabe ba khutletse metlheng ya madimo ba bosontsonyane le bopete batho ba nne ba phela ka madi a batho a kwa bua le bona mogana ke a kopa kgotsi ya basotho mogato nna ke sothetse le tsema ke a namola ke rata a kgotso e kana ka ga lesotho ntho tse mpe tsena le ke le ditloele a se le gale maobane bona maobanyana gantse ke re ntwa difela melami fatshe jale le gutla le ge ke phamisitse matso le bua poteleleng le dikeletse ja e tlile ke nnete ke phamisitse matso nna ke šate le tsema ke a namola goba nna gale ntho tsena ke di bona ke botsetse le gala ke tlola thota di emege a ke le tetse a ke re ke goletse madimong kwana pakeng tsa mapetla le senawana tsena tse le di etsang go nna ga dintšha bašanyana go nna ke sa gale ka o fela a ntse ke re ke motsetse le ngwana go nna ko itlile ke gala ke di bona etsema ke gaola ditsebale ba dikeletse ba le lengopeng kwana ba ipatile a ba itse ga bantadima sefatlao ba bemage batla go nna ba tilong šapa ya ba ke re hela lona bananyana tinne e tsantsa o ilutile le gata fito maatla e a tlamena le a bona e tilo le penya o kena tswantle ya sekgaba o di a setebela ga e ba ke ditomo modo e mongwe tla itu